chalu ma khainai. 91 ni school bo class dakti dakti ma khainai. 91 class dakti dakti ma khainai. 91 class dakti dakti ma khainai. 91 ni samung mwthak, 91 samung mwthak tonma dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 class bo dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Class dakti dakti chalu ma khainai. 91 class dakti dakti tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai. Chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 91 samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khai. 91 school ni samung mwthakjakmani nokni chwng o banner o mankha, yakhe poster o mankha. Bobo kitingwi buphuru ni simi tamo mane bo? Prai moto sapta khanek romwi 91 Yaphang ni simi sadi bobo hai tamo? Yaphang khe mono sang kwlai je puila hoite je oro bo chwng social media nukha, tamo bulai toklai wngkha rok hwnwi chwng social media nukha, bwswk bo kubui abo to sai maya. Aphuru hoite je oro samung boddo wngmani, o samung tabuk bo chalu kwrwi. Tei ebong oro student rok bo pura admission wngjak, hwnkhe bongni bobisot tamo hai wngna ba? Hwnkhe school se jahate samung choliliya boddo wng tongkha hwnkha khe chwng aboni twino tini oro o je elaka basi kunu party colour kwrwi o jaga. Hwnkhe chwng oro elaka basi o 91 school je samung mwthakjak tongmani no, o samungno chalu khairinani bagwino chini tini oro o kaisa bikhub misil hai khwlaijago ta. Norokni khunjuo to obossoi knowledge tongna bla saboni jari o samung mwthakjak? Emne ta o chwng je social media je nukmani, hwnkha khe to aro bo nugo je Pronoy Sitesh hinwi, hwnkhe borok bising bwswk bo tamung tong, abo to chwng sai maya, tobe je social media nukma khai borok kwnwini no phunukjagwi tongo ta. Abono rwksawi no oro samung mwthakjak kha? Abtwi hinwi to chwng oro bo je abo rwksawi samung mwthakjak kha hinwi chwng khai bising jesbang tongthun, ekmatro chwng elaka Norokni mokolo tamo nuk samung choliya tong na choliya tong? Na, samung khai tabuk jotoi mwthakjak no. Nong oro kaibwswk samung choli tongo bo hai school ni? Abo to tabuk girls hostel kaisa, hwnkhe oro 91 school kaisa. Girls hostel choli samung? Abo bo choliya. Abo choliya? Hwnkhe tabuk norokni sanmung hwnkhe? Samung choli thangton, samung bwthak tong manglak, chwng obono naio. Oro o sabo norok bai phai kok ri phai khe norok o andolon tisanai? Chini oro tabuk SDM saheb ma phainai, BDO saheb ma phainai, borok phai jokhon kok rikha chwng yakar rinai. Asol uddesho mul, bobono rwksawi tini oro? Chwng mo tini oro lama chwng achuk laimani karon hwnkha khe thangnai. Sori hemya da nini boromjwk? Sori hemya. Acha. Hwnkha khe chwng bujo bai khe khwnaya, bubo nukya. Je gotona wng thangmani. Goto sapta 8-10 din le ka khwna. Khunju bai khwnaya khe bahai khe oro achuk khna? Khunju bai khwnaya mane, a je gotona hostel o je gotona wng tongmani ma ta kam samung tangmani gotona wng tongmani. School hostel o, girl hostel tanglai tang tongmani, aro bo tabuk chini takhuk mangnwi phaiwi bono humki dumki rwi bujak baikha hinwi khwnao. Hwnkhe chwng media o bo nukha. Norokni amchaini o takhuk mangnwi? Wansa rok, wansa rok, o je a khainai rok, je humki dumki rinai rok, Tiprasa. Bumung tamo bongni? Bumung khai abo Pronoy Debbarma bai Sitesh Debbarma hinwi. To chwng media o bo nukha, bo photo nugwi no chwng bo saima tamo tamo. Aphuru hoite chwng bo khwnakha, bo Khwnawi tamo nukha norok? Tabuk chwng je bortomano nuk tongma khe bongno humki dumki rikha bukha tokha hinwi khwnakha. Bumani pore hwnkhe chwng media o bo nukha. Nukmani pore hwnkhe samung choli de tong tabuk? Samung choli liya, aphama hoite samung bo choli liya. Acha. Hwnkhe yango oro bo tabuk chini Eklavya school khuluk tani bo samung bongno rong rinai mistri, kath mistri, rong mistri rokno bo bongno humki riwi kam bondo khai rohorkha. Tabuk norok phungni koitani simi achukmani oro? Iko phungni 9tani simi achuk laima ta. Bwswk baji kha tabuk? Tabuk. Motamuti 2 ghonta bo achuk tongkha na? Kebo phada phaikha kok sapainani? Kebo phaiya kho. Sabono san norok? O SDM. SDM ma phainai. Hwnkhe tei BDO song ma phainai ta. Chwngno borok phaiwi chwngno sual khe mari phaito. Chwngno sual khe ri phaiya khe chwng mo school ni obostha tongani hamya o thang tongani khwnao. Chwng mo school no chwng yakar maya. Chwng bo cherai rokni thwinang, bobisot ni thwinang. Mo cherai rokni bobisot. Chwng o bobisot no chwng bwdwi khai mo chwng yakar phai manai. Chini sara Maharani puro tam tong, bolong bolong no. Kaisa chini tak montri Bikash Debbarma, chini Tiprasa tribal ni je montri, bo chwngno oro kaisa school rikha, cherai rokni Eklavya hwnwi, bwrwi rokni hostel hwnwi, chwng mankha, on manma chwng bwkhai manmani, chwng hara khai mana ba, chwng mo jeske phano mana nango, chwng jeske phano mo narwkna nango. Aboni bagwi chwng tini o rasta rokha andolon khaiwi, chwng tini o school o lama o achuk laio. Norokni kwrwngnwi kwrwngnwi thaio o amchaio lahar kasulaijak khoroktham minister wngkha norokni o amchaio, uneducated borok bo kom. Hothat tamoni bagwi obo hai aswk tungphla laikha, tamo soi yaphang tamo boboni? Oro to chwng tini omo hai khe lama ma kasulaimani hinkhe to chini chwng thanai koto dui ek din age chwng nukha je oro social media ni bisingtwi kese kereng. Bobo hai kese kereng abo? Eklavya school tanglai thani bulai laio hinwi rogo khwnalaikha, salaima khwnakha. Hinkhe ah jagao chwng elaka basi wngwi chwng nubo nukha je tini o jaga Eklavya school chalu khaijak tongmani abo mwthakjak, a samung khaijakya. Hwnkhe chwng abono a samung rokno dakti dakti teisa cheng rinani bagwi chwng elaka basi wngwi tini o lamao satung kwprabo jotono jora rilaiwi chwng tini omo hai protest khainani digi ma thanga ta. Sabo bai sabono bulai hinkha na? Chwng oro nukma hwnkhe to abo chwngbo sothik sachukmaya je sabo bai sabo wnglai. Tokhono chwng kaisa tei kaisani khuktwi ba kaisa tei kaisani khunjuni bisingtwi khai chwng khwnakha ba social media o nukmarok to chwngbo aswk sachukmaya bisingni kokbo. No omo hai khe chwng tini abo hai khe nukha social media bo. Social media o to chwng nukha tini oro kaisa BJP party ni borok rokno hinwi chwng saimankha je. O amchaini da borok na phatar amchaini da? O amchaini no hinwi chwngbo saimankha je oro. Bumung tamo borokni? Borokni mung chwng khwnakha Sitesh tei Pronoy Jit Debbarma hinwi. Hwnkhe chwng oro elaka basini ma bwsakha je tini oro o samung rokno kaisa oti sottor chengjaknani wngthung hinwi chwng tini oro ma phailaikha ta. Sabo kok ri phaikhai, sabo norok bai phai kok saphaikhe norok tini o laharno phiyoknai? Chwng oro SDM nahoi BDO chwng bai phaikha hwnkhe chwng o lama kasumani rosanai, jodio no kebo phaiya hwnkhe chwng je borok phaiya sak. Sudu Eklavya simi da yakhe ba tai kaisa je ayang naro norokni andolonkari rokni khuktwi je 100 hai bwrwi bwsano toni porinani je girls hostel, aro bo samung mwthakjak khe nabo, abole bobo hai? Abo to ang nojor khai ta, abo aswk kwrwi, hai phano jeta ang saimama sak jora twi. Tabuk nini nojoro hwnkhe girls hostel samung choli da tong? Abo bo sombhabona mwthakjak nung na hin ang kha khaio ta. Sombhabona bai o lama kotormano hajar hajar borokno bibranto khai norok tamo lama kasulai o clear khai di hai si kok chumai khe clear. Nai to kam bondo da, na to bondo ya. Norokni bagwi police prosason no khobwi hati haba o thanai student joto bibranto. Clear wngna nango. Ono mane ondokar bai kichu mungsa khaimaya chwng. Nwng nunda nukha mokol bai thangwi je samung bondo da na bondo ya da. Chalu phano wng tongmano, chalu hwnkhe norok kerong raida ni je rakhokjani bisingtwi norok mamla man mano. Obo dopha lahar obo. Tabuk to already kam bondo no. Je girls hostel tangmani abo kam bondo, erpore school repairing khaimani abo kam bondo. Hwnkhe chwng bahai khe bong kwnwi ni bagwi chwng kam bondo khlai tongnai. Chwng oboni bagwi bondo khlaiya, chini o school rok jotono agini hai kheno wngthu, chwng oboni bagwi no chwng khoyo. Chini minister bo phaiwi chwng bai alochona wng phaithu, o area ni wngwi chwng jahare o school no buini area rohorya.